Kardom kadokave aphanta. Pini neli kopi pusi video selam nangkoklo pute, isi non Karbi akhei atum ning isi dode pulote ilitum kesung angdeng alongsi dolo. Athe non het jong seme Kheroni along nangtum seme thekpon longpo. Bihari atum along itum Karbi atumsi areng kesodun thu. Emethang alongle mate emethang ajaga alongsi ereng ahu kesodun thu nang pute kopisi le dodang itum Karbi Anglong pu chipute itum alim asi avelo. Neli lahai a-video seme uploadji pusi mathalo. Sitame lahai a-video lake graphic content pen jongsi uploaded pute la video abang di YouTube atum a-rule dokok mate community line abang kopine issue dokokpo, amatsi neli a-video paklangkledetlo. Seme kelang pen ning kangpik lapen ning sodung. Lasi neli seme ning chekhang un-e pensi neli non labangso video selamdetlo. Lasi nangtum seme labangso video un-an share tha. Ilitum non apor ning isi dovek nangji. Hanang APHLC party, BJP, Congress pu lahai kachipu apor kailo non ilitum. Ilitum kadokave seme hem ta lun masi di chine. Seme hem pen bar non Karbi akhei atum aphan abang nangkachenek abang putot angse. Ilong bar dam anta ilitum Karbi akhei atum aman ave, nahok dam ta abang nanglangrop, abang nangkangnek choi. Bang alongsi ilitum hajira chodun nang, bang andarsi ilitum kam klemdun nang. Matha-et pute ilitum chijinso me. Di, emethang alongri along itum longle do-o, longle phelang do-o pusitame itum kam klem-i ajakong ave, tangka ave ajoine ilitum bang akhei, ante bang showroom si ilitum dodun nangkoklo. Ilitum emethang adim pusitame ilitum kethe keding council kachari atum seme kadokave seme chinilo. Ilitum ke sakori kenamji aphan ta tangka ave. Bang akhei atum abang hu angtan pen vangchot pusitame abang ke poisa chevanpo, pare sakori namdet. Lapen bang akhei atum si non Karbi Anglong ke sakori klem ta ke-ong, Karbi atum ke ave, aphai seme hisap un. Sixth Schedule area ke kaprek akhei nanglurong le pusi kaningjelo, seme kopi chonghoilo nang ke. Non pilo, non tribal amonit ke Sixth Schedule area ke election nangthur longle pusi aron ketok. Seme non Pawan Kumar Rai ason non lang-o. MAC arpu kedeng loksi ningkan 10 lo, non ningkan 10 ne ningkan 15 ne ke non ke moning election lepo. Moning ta hai her pute moning ke MAC kali, moning ke EM kelongji si angring do. Jongsi EM longlok pute ilitum kopisi le dolo. Vote ta pilongle, lapen election thurlongle pu akhei atumsi Karbi Anglong ke recho nangkechodun. Ilitumsi, itumsi sar kehangdun thu nang. Ilitum kopi ale la do. Lasi ilitum kadokave seme chini nangpo. Pini pen abang ke itum ning isi nangpo lapen ajat alam seme itum chethan chepare nangpo. Lapen pini kesung pute itum direct cherap pak, cherap pak nang. Tumi dik halang itum korte aphan bang Bihari atum areng baso. Di, kelang pen seme ning jangje me, lapen ilitum ke bang akhei ke yo, Bihari atum kedam dun chotsi bang ke second Bihar pinchongji pusi kaningje. Ajarding olo laso second Bihar pinchongji puke aphrang pen dolo. Non anta bang second Bihar pusi chipu. Ilitum kopilo klem the, thang klem the. Pi apotlo pute ilitum kethek keding atumsi abedun thu pina. Jongsi ahok ahal atum aphlungji pute, itum council kachari atum ardi pi nangpo. Lapen lahai atumsi klem nangji lahai akam ke. Seme latum seme vote ajoine, vote bank ajoine, ajat chipupedetlo. Amatsi abang ke akhei nangchan bomlo, lapen dak longle phelang thir bomlo, ahem arit ingcho bomlo. Amatsi ilitumsi sungdun thuverlo. Non Kheroni, pen pu Uttar Borbil, pen pu ilo pui PGR, VGR itum damtha. Kopine ison bak itum Bihari atum chipulo pute itum si reng si sui. Dak ilitum emethang ajaga along masi la-an. Itum thang Karbi pu itum kachipu ale si avelo, ajakong si avelo, apower konat lo, thang power avelo. Lasi pini video neli nangtum aphan nangvanpi ke lahelo, isi neli seme ning kekang, mate ning kejangje alam si nangtum aphan chethan-iklo. Athe lake neli det kali, kadokave seme ning jangjeji. Athe lake emek renglor si theklong phronglo.